Tini phai sokphaikha oro ang Morasora Sibari o. Life ni first time tini phaio. Oro chini border mwrwknai BSF jawan rok tongo borok. Oro nokha. Yang khe border, yang gana hwnkhe border tar. Oro to video khlai maya aila o kwrwi. Obo mondir. Oro mela rok wngo hinwi ang mane khwnao, hai phano ang phaijak waisa phano. Tini first time phaio ta. Mondir rok, Sibari mondir. Kamalpur Dolai ni bisingo khopjak Morasora Sibari mondir. Sabo sabo phaijak, kisa comment khlai sadi vibes-o. Naidi. Yang tola rogo bo upota. Mo hasugo, pura hasugo sokphaijak se hasugo. Bai nai tongdi chwngsa. Bobo hamya basa. Jotono. Oro kwthar, oro kwthar chini Shiv mondir. Oro kwthar, oro kubui mwtai tongo oro. Oro kwbangma borokno phaiwi mwtai khulum phaio. Chini Shiv mondir khulum phaio. Saka ngano. Ma koyat bagan no bo tong kha da Bangladesh o. O saka wngnai bro. Bai dulo kwrangma thai, kwlangma thanai to ulo manu kuda kok sama se bal. Khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng tabukni chwrairok kwbangma, kwbang kuk borokno saimaya. India ni border, India ni border ni bepar o ta. India tamni bagwi border khajakha. India mane Bharat desh no rokha khainani bagwi mane abo to border khajakha. Abo to norok saimano o jora to, o kok to norok saimano. Desh no rokha khainani bagwi bera rijago ba border mane tar sungjago, tar kata sungjago. Hinkhe norok obo saimiya, bayapsong kwbang kuk borokno Bangladesh o border kwrwi, Burma o bo border kwrwi, Pakistan bo border kwrwi hinwi thaijingo, chini khoroksa ang BSF jawan bai kisa kok salaimani, bo ano mane clear bai sai khna rikha, Bangladesh ni bo border kwrwi tei Pakistan ni bo border kwrwi hinwi. Hinkhe India o simi no border khajago. Hinkhe BSF jawan chwngno sai khna rikha tei kaisa kok, uro mane India o simi border, mane Bangladesh o tamoni bagwi border kwrwi hinwi sungkha. Hinkhe bo sakha, borokni desh o aswk rang kwrwi. Borokno tar kata sungmang sungmang o jaga jeta India o jeta light cholio, bongni desh choli thangnai pho aswk bai. Oboni bagwi bongni kunu border kwrwi, bongni kunu simna kwrwi. Atwi hai hinwi ano thaijingo BSF jawan sai khna rwkha. Hinkhe ani oro kisa mane knowledge phaima hai, mane knowledge no phaikha ta, angbo saiman thangkha, tabuk ang norokno kisa share khai rikha ta. Je saimannai kisa comment khaidi, teibo clear tongkha hinkhe ang ta border gana no hai phano border khai, oro border video no ro tar kata no ta phunukdi hinwi sao. Hinkhe mondir rok norok chagwi talangdi hinwi sao ta. Hambai. Tini no first time phaio. Komolpur, Morasora, Sibari gana o Bhumika songni mane nogo phaijak, bongni para o no. Hingke yango kisa Sibari mondir rok berai naikha. Hingke BSF jawan bai bo kisa kok saka. Hingke ani uansukmung kaisa tongo ang, mane je sinai nuknai no mane sungnai hin tong ta, border tar kata. India o simi chwng nugo, India o jemon ang tabuk simna thangkha, simna thangkha, Khowai thango, hingke thangtwi to nugwi thango chwng tar kata no. Norok bo nugwi no tongo, ba nugwi no thangna, Komolpur phaijing bo lama gana twi chini borok laio. Hingke ani uansukma phaio. Hingke Bangladesh ni border khe biyango. Hingke se India ni simi border tongo, hingke Bangladesh ni border to tong. Hine ang tini sungman tai BSF jawan no. Bong border khe biyang, busu joran pore bong border manjak, ba bong area manjak. Na o border ni bisingo bongni ayang, ayang bongni hini sungkha. Hingke borok sao Bangladesh ni kunu mane tar kata kwrwi. Bongni thani aswk rang kwrwi hini sao. Bong thani aswk rang kwrwi. Mane je India o je tar kata sungmani, je tar kolok khe border je rimani, a sungmani o je light o jaga chungwi tongmani, abo bongni desh choliwi thango hino aswk rang bai. Hingke uansugwi naidi. Chini mane safety ni bagwi, India sorkar bwswk si chwngno naikolwi tong. Mane phatar hani borok habwi chwngno mane satok maya ba segwi maya ni bagwi. Tei phano si tar kata saka twi Bangladesh ni borok phaiwi ha paiwi tong phaio. Tamo khaina bai absong. Ang obono ani uansukma tini no mane ang clear wngkha hinwi uansugwi mankha ta. Bo tei kaisa kok saka Pakistan ni bo mane kunu border kwrwi. Burma ni bo kunu border kwrwi mane tar kata sungjak kwrwi. Mane haino habwi thang mano hin sao atwi hita bini kok. Jodi norok sai mankha hingke tei clear babe sai mankha hingke kisa comment khai sari. Hambai.